ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. влоги имрӯзаро аз субҳ оғоз мекунам. субҳи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. чӣ гуна ки шумо дӯстони азиз дида истодаед, дар шаҳри мо барфи бениҳоят зебо аз шаб борида истодааст. айни ҳол бошад, дар мо субҳ ҳаст. ман бояд субҳона тайёр кунам. то он вақте ки ман субҳона тайёр мекунам, хостам камтар ҳам бошад, аз обу ҳавои худамо ба шумо нишон диҳам. дӯстоне ки нав ба канали мо аз рӯи озмун омаданд, аз ҳамаи шумо миннат дорам ки ба канали мо нав пайваст шудед. моро дастгирӣ кунед то охир дӯстон. аз ҳаматон бениҳоят миннат дорам. ана акнун ман ки фарзанди хурд дорам, ман ба онҳо каша тайёр мекунам. аз ин овсянка мегӯянд, хайр русо, намедонам ба тоҷикӣ чӣ мешавад. хай касе донад, нависен дар комментария. ман саҳар субҳонаи кӯдако яъне каша аст. ҳар рӯз ҳар намуди каша дӯстон. ман камтар дар об аввал меҷӯшонам, баъд аз он камтар намак ҳамроҳ мекунам, камтар шакар ҳамроҳ мекунам ва баъд аз он ширро илова мекунам. дӯстони азиз, субҳонаи мо ҳам обонда шуд барои кӯдакон. хай барои худамо камтар барои худамо мешавад. баъд аз субҳона карда шудан, мо роҳ гирифтем сӯи мактаб. рӯзи шанбе ки дар ҳама ҷо рӯзи корӣ буд, кӯдаки калонӣ, духтарчаи калонӣ дар мактаб буд. мо рафтем сӯи чӣ мегӯдем, сӯи парнас. аз он ҷо фарзанди калониро мегирем, баъд раҳсипор мешавем сӯи дача. дӯстони азиз, моро ҳамроҳӣ кунед, тамошо кунед чӣ гуна аст парнас, ба шумо маъқул мешавад, намешавад. фикраҳои худатонро дар он ҷо нависед. дӯстони азиз, мо омадем, ина ду мактаб доштааст. мактаби бари ҳам ин аст мактаби калон. ина инҷа парнас, ина бошад мактаби дигариш. хай инҷаҳо нав сохтагиянд, домҳои нав, баландошёна, хонаҳои зебо. мо гирифтем духтарчаро, ана акнун рафта истем сини дача. дӯстони азиз, чизе ки ҳаст дар ин ҷо барф бениҳоят зебо аст. шумо метавонед фақат тамошо кунед.
شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بزرگی غمی سیده جدایی سورای نبود در نفا ساز دلی ما بدون بازای کی دوتا روز داری منو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکون دورای دیلکون رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکون دورای دیلکون رنجورای برادری جان فصل خزان رس آمد از بهیچی مفسی بیغم دست آمد گفتم زی غریبی شعر تسکین خوانم آهنگ و نوای من غمانگیز آمد برادری جان شهر بشر آمد در راه با جیگری سرکارا چشمم بر قطارم از تو بر دیارم شاید یک دوستانی عزیز شب چگونه که شما دیده ایستادید در تلفن نه اونقدر خوشرو میتواد زیبایی این برف این طبیعت در با چشم دیدن باشد این به نهایت زیبا است غمانگیز آمد برادری جان شهر بشر آمد در راه تومان با جیگری سرکارا چشمم بر قطارم از تو بر دیارم شاید یگان کس از تو پیغام آرم آبی چشمی غریب شورای دادرکون دورای دیلکون رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکون دورای در اینجا باشد ما کم در کپوستا رو پیشکی کردیم یک پختگی است این من نشان دادم دوستان عزیز خیر خوش میگوید این بلوگ امروزه ما هم به خیر میرسد دو روزی ما در دچه گذشت دوستان عزیز این حال با خانه رفته ایستادیم از همه آدم منت دارم که با کانال من نشدین دستگیری میکنین سخنهای خوب بنویسین خیر دوستان عزیز تا بلوگ های آینده از همه شما من بوری